Mga kadili, masubo-subo ang aton nga balita subong bangod isa ka pulis ang ginbawian gid sang kabuhi matapos nga gintiro sang subject person sa bypass operation nga ginkasa sang Police Station 9 sa Barangay Alihis sa syudad sang Bacolod sang kagabi sang Huwebes. Yaring kabugusan nga detalye nga aton gintutukan. Ginbawian sang kabuhi ang isa ka police personnel matapos gintiro sang isa ka subject person sa bypass operation sa guwa sang lodging house sa Barangay Ali sa syudad sang Bacolod kagabi sang Huwebes, Abril 9. Ginkilala ang napatay nga pulis nga amo si Police Master Sergeant Romulo Galvez, Intel Operative sang Police Station 9, samtang ang subject sa bypass operation amo si Ronilo Panuncial, 32 anyos, residente sang Barangay Sumag, Bacolod City. Base sa nakuha nga impormasyon sang Daily News Central sa kapulisan sang Police Station 9, una nga naobserbahan ang subject sang mga operatiba sa Barangay Sumag tubtob nga nagkadto ini sa lodging house sakay sa motorsiklo kag may angkas nga babayi. Ginhulat naman sang mga operatiba nga magwa ang subject sa lodging house. Sang pagwa ng sospek, nagduhol ini sang droga sa isa ka police pushel buyer kag didto na nga natabo ang pag-aresto. Sang arestohon na ini, nagbunot ini sang armas lutang kag gintiro sa paas si Galvez. Suno pa kay Police Captain Andy Ofalia, hepe sang Police Station 9. Nagagwa sa findings sang ospital nga ginbawian sang kaboy ang pulis tungod sa loss of blood sang madala na ini. Samtang ginakondinar man sang Police Regional Office Negros Island Region o kon PRO-NIR ang pagtaliwan sang nasambit nga pulis. Sa piyak nga bahin, nagpagwa sang statement si Bacolod Mayor Greg Casataya nga iya ginagkondinar ang pagpatay kay PMSG Romulo Galvez, isa ka operatiba sang Bacolod City Police Office nga napatay samtang naga-duty. Samtang ginpasiguro man ni Mayor Greg nga matagan sang hustisya ang pagpatay sa pulis kag iya ginapasidunggan ang sakripisyo kag serbisyo sa hanay sang kapulisan. Report na gikan sa patrol. Ako ang inyo ka-daily Jimmy Salvano para sa balita malapit sa Pumuluyo, adlaw-adlaw. Daily News Central.